Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban 31 Mei 2021. Berita malam tu dipunka enggau pesan ngintu pengerami Gawai Dayak taun tu patut nitihka atur pengawa standard SOP Gawai baka ke udah dipadah dikena nagang pengelekai Covid 19. Tuai Pemegai Menua TYT Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud nengah pesan ari Gawai 2021 sehari tu madah, tagang baka enda ulih begelumu bebala mayuh enggau enda ulih ngabang gawai mesti dititih. Ku iya, sida ke udah lama belelang deka pulai ke menua ketegal deka betemu enggau diri sebilik pan enda ulih laban Atur Mindah Betagang, PKP, enggau Atur Kuarantin 14 hari di Sarawak. Pihak kerajaan pula tidak mungkin dapat melakukan pemantauan dari rumah ke rumah sepanjang musim gawai ini. Oleh itu saya dasar prihatin dan percaya saya kepada agar ketua kampung dan tuai rumah masing-masing dapat memastikan setiap garis panduan atau prosedur SOP yang telah ditetapkan dapat dipatuhi oleh setiap lapis masyarakat sepanjang musim perayaan ini. Tun Pehin Sri Abdul Taib mega madah iya meransang semua rakyat besaup nagang pengelekai Covid 19. Kita sudah tentu tidak mahu ahli keluarga kita, terutamanya golongan-golongan tua seperti akik dan anik semua untuk dijangkiti oleh virus ini seterusnya membawa membahayakan nyawa mereka. Hari Gawai dapat disambut setiap tahun, tetapi nyawa yang hilang atas kecuaian kita sendiri sudah tentu tidak dapat diganti. Tun Pehin Sri Abdul Taib mega meruan ingat ke pemendar raban terabai menua belaban enggau Covid 19 tu. Di kesempatan ini, syabas dan jutaan terima kasih saya ucapkan kepada petugas barisan hadapan kita yang tidak pernah mengenal penat lelah berjuang untuk memastikan kita tidak tumpas akibat pandemik ini. Agi bekaul enggau SOP Gawai. Raban bansa Dayak ditangkan Anang Guai pulai ke menua tauka rumah panjai diri endur ngintu pengerami Gawai dikena mutuska pengelekai penyakit Covid 19. Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas mega nangkan peranak ke diau ba rumah panjai enda ibuh ngatur pengawa ngelaluka pengabang. Ngelansa pekara tu, iya ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak minta JKKK Rumah Panjai enggau Genturung Pendiau bejalaika tanggungpengawa nengah community policing dikena nentuka SOP Gawai ulih dititih ungkup jaga diri empu enggau orang disayau. Thus, as chairman of the State Disaster Management Committee, I plead to fellow Dayak, please avoid returning to your longhouse and kampong this year. To those in longhouses and kampong, do not hold any gathering, the open house and the ngabang. Observe Gawai SOP with full confidence, discipline and responsibility. The respective JKK in longhouses and kampong must play their part in community policing, which is to ensure full compliance of the SOP. Please help us to help you and your loved one. Ba pesan Gawai Dayak 2021 dibantai ke sehari tu, Menteri Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Wilayah Sarawak nya madah ke dikena ngelaban pandemik tu dia tu bepanggai ngagai program imunisasyen Covid 19 ke benung dipejalai. Ku iya, bisi 270 palan meri vaksin PPV udah ditumbuhka ba Sarawak lalu perintah negeri nyelinting tuchuk nya diberi ngagai semua rakyat di negeri tu ke beumur 18 taun ke atas. Up to 12 May this year, 1.3 million people has registered themselves for the vaccination. But this is only 54.4% of those eligible. So I appeal to all those yet to register to do soonest, either through MySejahtera app in your phone or approach your nearest district office or health clinic. Ko ia dikena ngelengkaska agi program imunisasyen dia perintah negeri udah nyiri 23 klinik besai peribit enggau 5 sepital peribit nyediaka servis meri tuchuk vaksin enda bebayar. Ko ia mega perintah negeri merambu deka nambah 16 agi klinik peribit enggau 2 sepital peribit ungkup tujunya. Pia mega adat ngabang nyerumba pengerami gawai taun tu enda tau diatur baka selama ketegal nangi ke pengelekai pandemik COVID-19. Taja pia Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, ia enda nagang pengerami gawai diintu begulai enggau bala diri sebilik ke semak. Saya yakin pengalaman merayakan gawai pada tahun lepas boleh dijadikan panduan dalam merayakan sambutan Hari Gawai kali ini. Platform media sosial seperti Facebook, WhatsApp, Instagram dan lain-lain masih boleh digunakan untuk berhubung bersama keluarga yang jauh dan tidak dapat dikunjungi. Inilah norma baru yang harus kita terima dan kita berharap ini hanyalah sementara. Saya yakin keadaan akan kembali normal jika kita terus mengikuti segala SOP yang telah ditetapkan dalam membendung COVID-19. Adun Bukit Sari nya madah munyinya nengah pesan Hari Gawai 2021 sehari tu. Ia mega madah perintah Sarawak seberapa tu udah nguna 3.2 bilion ringgit dikena berjalan ke inisiatif-inisiatif dengan bantu khas Sarawak Kusayang BKSS. Kerajaan memahami cabaran dan kesukaran yang dihadapi oleh rakyat akibat daripada penularan COVID-19. Bagi membantu meringankan bebanan yang dihadapi, kerajaan sama ada di peringkat persekutuan dan negeri telah melaksanakan beberapa inisiatif dan bantuan. Kerajaan persekutuan contohnya telah melaksanakan bantuan-bantuan melalui beberapa pakej seperti Prihatin, Penjana, Permai dan Pemerkasa. Manakala Kerajaan Sarawak telah dan sedang melaksanakan beberapa inisiatif melalui pakej bantuan khas Sarawak Kusayang BKSS yang berjumlah lebih daripada 3.2 bilion. Bantuan-bantuan yang disediakan di bawah BKSS ini meliputi seluruh rakyat Sarawak tanpa mengira kaum dan fahaman politik. Ia mega nesau sidak ke bedau ngeregister diri nerima vaksin COVID-19 patut lengkas ngeregister diri dengan aplikasi MySejahtera atau ke ngelawak opis pelilih ke pemaduk semak. Mayang ngintu pengerami gawai Dayak pegila anang endak nitia ke SOP ke udah dipadah JPBN Sarawak. Pihak Kutangkan Sapit Kepala Menteri Sarawak Tan Sri Dato' Amar James Jemut Masing ungkup semua raban bangsa Dayak ke ngintu gawai nyerumbak pangkak pandemik COVID-19. Tahun tu bakal ti udah 2020 suba kita nak ulih ngintu hari gawai bakal selama. Nada ulih pulai ke rumah panjai berami gawai laban penusah ti terbaik COVID-19. Jadi aku minta bala mayuh titih me ke SOP tetap ke SDMC kena jaga pendiau kita awak ke virus COVID-19 tu nak berjangkit lebih lagi hari ke udah. Sambut sama sebilik aja. Na ibu ngabang semampai ngena sekarung hidung enggau mulut tau ke face mask jaga pemersi diri empu. Basuh jari enggau sanitizer serta jaga takah enggau pangan diri. Ia madam bunyinya bak pesan Hari Gawai 2021 sehari tu. Seraya merangsang semua bangsa Dayak bersampi awak ke penyakit tu jampat punas ngambil ke pengerami gawai tahun baru ulih diintu bakas lama. Merek tabik besai. Selamat ngintu Hari Gawai Dayak. Gayu guru gerai nyamai ngai semua kita ke bangsa Dayak di Sarawak. tauka ti nyambut menua bukai. Nangkan ke nya, Menteri Muda Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak, Abdullah Saidol nengah pesan ari Gawai iya madah, semangat Gawai enda patut pudar ari ati genap raban bansa Dayak. Ko iya, pandemik Covid 19 ukai reti nagang pengerami tu diintu laban iya endang tetap dirami nengah semangat nanggam kaul penyerakup ba Sarawak. Ko iya, pandemik Covid 19 ukai reti nagang pengerami tu diintu laban iya endang tetap dirami nengah semangat nanggam kaul penyerakup ba Sarawak, tu beduduk ari diatu mayuh komuniti nyau kawin champur. Taja pia utai ti bebida ba taun tu iya nya semua berami gawai mesti nitihka SOP ke pemaik semua. Dalam keadaan sekarang, kita tiada pilihan. Gawai kali ini perlu diraikan dengan mematuhi SOP supaya keluarga kita terjaga dari ancaman jangkitan COVID-19. Kepada semua warga Dayak di mana jua anda berada, saya bagi pihak keluarga kerja UKAS ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Gawai. Lindung dan jaga diri. Kita lindung dan jaga semua. Gayu guru gerai nyamai, lantang senang nuan menua. Nampung isi berita, di Mukah pementas raban staf ti bejalaika servis ba palan meri vaksin PPV di Mukah entara kebuah mensia mayuh lantang ati datai nerima tuchuk vaksin Covid 19. Tu ditambah enggau penyedar endang patut nerima tuchuk nya dikena nyaga diri enggau diri sebilik ke disayau ari kena rampit penyakit nya. Asil perati pemberita UKAS ba palan nerima vaksin Pelilih Mukah kemari, tebal agi bala penerima madah diri tepantup ati enggau pemanah servis ke diberi staf ba PPV nya. Ba penemu tuai rumah Kilan Puak, nadai kebuah enggai nerima tuchuk vaksin laban nya endang pengawa manah perintah dikena nyaga rakyat. Laban baka ke pagi tu, aku udah enggau ra Bejik Bisin di Mukah ba Dewan Suara Mukah. Nyadi aku ngasaika pengawa tu nadai kebuah kitai ke nembiak rumah panjai bala ke tuai rumah nadai kebuah kitai enggai. Iya ba aku utai ke udah dejik orang tu endang nadai asai ba tubuh aku laban nya. Orang ke ngejak kitai ngambi kitai jaga ke utai ke manah, ngambi kitai ngintu pengawa ke manah, ulih begulai enggau pangan diri, ulih bejalaika pangan diri. Ti kitai enggai bejik nadai kebuah kitai keni ka kitai ka mindah ke ulu kili. Pia mega, Temenggung Hendy Suhai meri puji ngagai raban staf terabai menua laban udah bejalaika pengawa enggau naka pemadas dikena nentuka proses vaksinasyen nya mujur. Saya hari ini mendapat vaksin yang pertama dan saya merasakan urusan pada hari ini dan juga yang seterusnya dan yang telah lepas berjalan dengan baik. So saya mengucapkan bagi diri saya dan juga keluarga saya, isteri saya, syabas dan tahniah kepada frontliners. Jadi tadi saya melihat apa yang dilaksanakan oleh pihak hospital, frontliners, UKAS, pejabat daerah, pejabat residen dan semua yang terlibat dengan amat baik sekali. Perjalanan urusan hari ini dan juga yang seterusnya insya-Allah dan juga yang lepas berjalan dengan baik dan selesa. Bela mansutka penemu ke sebaka Tuai Kaunsil Opis Pelilih Dalat enggau Mukah MDDM, Kadir Jamil ti nesau semua rakyat ba bagi menua Mukah ngerejister diri lengkas nerima vaksin. Okey, saya telah mengambil vaksin yang pertama dan saya menyeru kepada semua rakyat di bahagian Mukah supaya mengambil bahagian untuk mendaftar dan mendaftar diri untuk mengambil vaksin. Dan dalam waktu yang sama, saya menyeru kepada semua penduduk di sekitar bahagian Mukah supaya mematuhi SOP yang telah ditetapkan dalam suasana PKP telah dilaksanakan kerajaan bermula 29 Mei hingga 11 Jun. Siku agi penerima Haniah Udin ngelalau mensia mayuh sama ngerejister diri nerima vaksin ungkup pengelikun semua. Saya kalau adik kakak ada ngak vaksin, ada ngak mendaftar untuk injection vaksin, tolong kalau daftar. Wah itau lebih bahaya gak telau itau adalah demi keselamatan telau bersama. Wah itau debai pedih debai semua telau nejek debai ninau. Cuma telau berjaga gak diri telau dengan keluarga-keluarga telau jahat likau-likau telau sekali. Bisi 294 orang lunggar umur enggau sida ke bisi pemedis tauka sejarah komorbid nerima tuchuk keterubah vaksin chap Pfizer. Naka tu dulu Belitin Ukas Iban begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.